canal de Ako Creaciones. Mi nombre es Katherine y hoy este video va dedicado a mis clientas que han adquirido nuestros cuellos tejidos. Bueno, este es solamente un ejemplo que les voy a dar. Hay muchas de nuestras clientas que han tenido algunas dudas en cómo colocarse su cuello tejido. Este video va dedicado a eso, para que no sufras más en averiguar cómo es que te vas a poner tu cuello tejido. Y bueno, vamos a comenzar. Lo primero que hay que tener en cuenta son nuestros botones. Los botones son los que nos van a guiar en la posición donde va a ir correctamente tu cuello tejido. Por ejemplo, yo sé que en este momento me están viendo es al revés, ¿ok? Pero este es mi lado izquierdo y este es mi lado derecho. Los botones en este momento están en mi lado izquierdo. Algunas veces nuestros botones están en el lado derecho. ¿Qué pasa con esto? Esto nos va a indicar a nosotros en qué posición nos los vamos a poner, si en el lado izquierdo o en el lado derecho. Hay que estar pendiente de que nuestros botones estén uno arriba del otro, es decir, en vertical, no en horizontal ni nada. Hay muchas que se confunden porque lo ponen de esta manera y no es la manera correcta. Obviamente lo que va a hacerlo lucir es cómo te sientas tú y cómo lo uses tú. Eso es lo perfecto, que tú te sientas bien con él. Pero yo te estoy mostrando cuál es la manera en cómo nosotros la hicimos y cómo se debe de poner. Al tener ya posicionados nuestros botones, nos los vamos a poner en el lado izquierdo porque los botones están de este lado, y le vamos a dar la vuelta a nuestro cuello. Luego simplemente lo abotonamos. 1, 2, y este piquito a veces no los cubre. Para mí pues no me gusta mucho. A mí me gustaría que se vieran los botones, por lo que simplemente lo pongo detrás de mi botón número 1. Luego lo que hacemos, nos acomodamos el cuello como ustedes quieran. Hay algunas que se lo ponen así de frente, de esta manera nos los ponemos. Esta es una forma, te ves como más señorial, más ¿okay? A mí me gusta más ponérmelo así como de lado, como que no sé, díganme ustedes cómo se ve mejor, cómo les gusta más, si así de frente recto o así de ladito. A mí me gusta más así, se ve como una paulita pues. Y bueno, esto es todo para el video. Si te gustó, dale like y recuerda ir a nuestras redes sociales y no olvides de suscribirte para que te sigan llegando todos los videitos que vamos a hacer, porque en realidad el canal se trata de brindarles un servicio a ustedes, que es el que aprendan a tejer o aprendan algunas cositas de manualidades. Y además, ¿qué más? Yo sé que hay algo que se me olvida. Quería recordarles que digo nosotras porque en Ako Creaciones somos 3 emprendedoras. Yo sé que ahorita a quien has visto es a mí, pero detrás de Ako somos 3 emprendedoras. Y bueno, si no nombro a mi papá, creo que me mata. Mi papá también está metido en esto, él es de la parte de logística, él me ayuda mucho a lo que son los envíos de los paquetes. Quiero recordarles que dictamos cursos de manualidades y de tejidos. Lo hacemos vía online o presencial, pero si están en Caracas. Y bueno, eso será todo. Espero que les haya gustado. Coméntenme y bueno, será en un próximo video que nos veamos. Bye.